semuanya, teman-teman yang baik hati semuanya. Salam bahagia dan salam cinta kasih selalu dari Mardiana Huang. Hari ini Mardiana ke tempat ini. Daun apa nih? Daun kumis kucing. Ada kumis-kumisnya. Jadi maka Mardiana mau mengambilnya. Ya udah Mardiana simpan nih pisaunya. Ya sekarang Mardiana mau potong lagi. Wah, itu apa lagi nih? Hasilnya pasti banyak loh. Ya, sekarang Mardiana mau ambil satu genggam. Oke, ini semakin kita ambil, semakin subur karena dia merasakan sangat bermanfaat dan sangat berguna untuknya. Karena dia semakin digunakan, semakin dipotong, semakin tumbuh begitu subur dan cantik-cantiknya karena dia merasakan dia berguna untuk sesamanya. Karena dia merasa dihargai bahwa tumbuh-tumbuhan ini merasa senang dan bahagia. Maka dia akan tumbuh dengan begitu subur kembali lagi. Amin. Makasih. Sekarang sudah satu genggam Mardiana ambil. Sekarang Mardiana mau ambil apa lagi? Macam ini tumbuh-tumbuhan yang ini. Mardiana mau ambil lagi. Daun sirih Belanda. Tumbuh di mana-mana di sini. Dan di sini juga masih kecil-kecil. Maka inilah anugerah yang terindah yang Bunda berikan. Tumbuh-tumbuhan banyak manfaatnya. Semua ini obat-obatan, ya. Semua ada khasiat dan kegunaannya masing-masing. Sekarang Mardiana mau ambil daun sirih Belanda. Oke, sip. Sekarang Mardiana di bawah pohon. Hari ini kita lagi mendung. Ada anjing saya di sini ya, sering menggonggong. Sekarang Mardiana mau ambil daun sirih Belanda ini ya, teman-teman. Mardiana mau cabut dulu. Begitu subur-suburnya ya. Ini dia hidup sendiri, tidak ditanam. Maka inilah sirih Belandanya. Mardiana mau ambil dulu mencabutnya. Nah, begitu subur-suburnya, Mardiana ambil satu genggam lagi. Sirih Belanda atau nyikung chow. Akhirnya udah selesai yang Mardiana ambil. Inilah, ini masih kecil-kecilnya. Ya sungguh bahagia dan beruntung dan selalu menyediakan tumbuh-tumbuhan yang ada. Ya sungguh bahagia. Ini subur sekali, tidak dikasih pupuk maka dia tumbuh dengan subur dan cantiknya. Amin. Setelah Mardiana udah mengambil daun ini, daun kumis kucing dan daun sirih Belanda, Mardiana mau cuci dulu teman-teman. Setelah kita mencuci bersihnya nanti, maka dengan satu genggam ini dan satu genggam daun kumis kucing, nah lihat lagi, maka kita merebusnya. Oke, akhirnya selesai sudah cucian Mardiana, dan Mardiana simpankan ke sini dulu. Oke, setelah ada cuci bersih, Mardiana mau hidupkan lampunya dulu dan mau merebus daun ini. Sekarang Mardiana mengambil air dulu. Sekarang Mardiana mau buka dulu obatnya ada. Ya, Mardiana masukkan 3 gelas. 1, 2, 3. Setelah selesai 3 gelas yang Mardiana letakkan dan Mardiana masukkan daun ini. Dan setelah ini daun kumis dan daun sirih Belanda. Lalu Mardiana masukkan nih gula batu di dalamnya. Oke, ya sekitar gini aja lah ya gula batunya. Dan sekarang Mardiana tutup dan sekarang proses untuk merebusnya. Oke, kita lagi menunggu dengan rebusan ini.
ya pasti ada manfaatnya lagi. Daun kumis kucing dan sirih Belanda ini khasiat untuk apa lagi? Khasiatnya jika kita batuk pasti tidak enak kan teman-teman. Kalau batuk yang berkepanjangan pasti tidak terasa enak. Karena waktu kita tidur pasti tidak nyenyak. Di saat batuk ya terpaksa bangun lagi. Biasanya sampai kadang terlalu parah, biasa kita bisa mengalami rasanya mau terkencing-kencing juga. Maka lebih baik kalau batuk jangan dibiarkan, biar cepat sembuh. Ya, cobalah dengan resep ini. Tumbuh-tumbuhan ini selalu disediakan oleh Bunda dalam kehidupan kita ini. Maka dan ini kita harus selalu bersyukur atas kasih Bunda yang telah memberikan tumbuh-tumbuhan beraneka ragamnya, tumbuh begitu suburnya dan selalu disediakan. Maka dengan ini kita menunggu dengan kesabaran, pasti tidak terasa akan juga selesai juga rebusannya. Inilah khasiat masalah batuk. Ya, semoga yang mempercayai silakan aja, jika tidak abaikan aja. Ya, terima kasih kepada teman-teman yang baik hati semuanya yang sudah mendukung video Mardiana Huang, yang sudah subscribe dan sudah loncengnya udah dihidupkan. Terima kasih kepada teman-teman yang baik hatinya. Hanya inilah yang bisa Mardiana ucapkan. Semoga kebaikan teman-teman semuanya selalu dibalas oleh Bunda atas kebaikannya yang sudah mendukung video Mardiana Huang. Inilah semoga kita selalu sehat bersama-sama, canda juga bersama-sama, bahagia juga bersama-sama. Semoga kita selalu akur dan selalu bahagia di dalam kehidupan ini. Semoga Bunda selalu juga bahagia melihat keakuran kita di dalam kehidupan ini. Inilah sungguh bahagia ya. Kita hidup pasti akan selalu berdampingan dengan siapa aja. Sungguh bahagia dan sungguh senang gembira. Kalau kita hidup hanya sendiri, tidak mungkin kan? Jadi kita pasti punya teman, punya keluarga, punya sahabat. Maka terjalinlah suatu hubungan yang erat dan berbahagia. Jika kita saling berdampingan, saling bersama-sama, itulah suatu anugerah dan kebahagiaan. Karena kita manusia ini tetap selalu ingin hidup ceria, bahagia, dan gembira. Maka inilah semoga kita selalu menciptakan hidup dengan dunia satu keluarga yang penuh dengan kebahagiaan, penuh kegembiraan, dan selalu bersukacita dalam kehidupan ini. Amin. Tidak terasa teman-teman, akhirnya selesai sudah. Dan Mardiana mau melihatnya dulu. Jadi rebusan ini dari 3 gelas kita sisihkan menjadi 1 gelas ya. Inilah resep yang telah dibuat Mardiana ya. Tidak terasa cepat. Akhirnya selesai. Masih panas-panas. Nah ya. Oke, Mardiana contohkan ini. Semoga masalah batuk akan segera sembuh ya. Inilah resep untuk obat batuk. Ya, sungguh beruntung dan bahagia banyaknya resep-resep dan yang untuk masalah batuk. Jadi lihat yang mana aja, jika lebih tersedia ada tumbuhan ini ya coba aja. Semoga kita selalu sehat dengan makanan tumbuh-tumbuhan yang telah disediakan oleh Bunda. Semoga batuk yang dialami cepat sembuh kembali. Amin.